80 personnes, 80 personnes. Debe su ga da an na sere bagandi, commune su ga da an na sere bagandi, canton su ga da an na sere bagandi, antenne ga noxo su an na sere bagandi. A ga kun droit mbiro ŋa, an ga na irini digame be ko kuna ga da, ɲa ndan kadun ko ndan debidun ko ɲa masala do na ri. Kembe tu Bakari Jambu digame. I ti porte-parole de gouvernement ga rini digame be ko fo an na miri nan ta bogu président ɲa ra kendi. Sinon ay ga kunta da na déclare. I da me ɲi, i da katakata non ko bon nan to bureau ke o na ɲa yimme gi du tuga. O da yele ma bakka ke. I ti sasa ke tonton kalle be gari. Mais soro ŋa taxu ne nge sapute dimba. Sasi sage ci kalle ɲa. Ndi kamanu hinkine Allah. A be ga nta ken kene abada. Nke ga ma ŋari nta simmena ŋa. Nta hore maxance. Inu sikki ana hore loro maxance nde. Xa ga nta gundo hadume. Allah ga he, nke nta hadume ne yonki sugi tunade. Nanti Allah be ga ti nta mungunu. Kudo ŋa gide nda nta mungunu nke di nta num pille. Kembire nke nta hadume ne sere di nimbire njonga. Ŋa xirisa xun dorono nan xoto hoy, parce que Allah an xasa be su, a doronte ɲa na, a ga da wikini sere su nan xota ŋa, an xawa na to. Mais a jukku ŋa loxono, sere jukku ŋa loxono. An dan ben cire la ɲini, an jukku ŋa loxono. An muyi loxe la ɲini, an jukku ŋa dorono. Parce que kebe ga do la sama lenki. A ga na dambe bane, nti Xuresi kita, nti aye ɲankana Xuresi ga nke yogo langa. I xumbane Xuresi ga nke yogo an ŋa jundini be su da. Be su na duro xoti jukku ke, o na dambe ke munga yi. Mungu dambe ke gare ɲaŋe. Abu Jahal do Muhammadu na kam moxo kisiye do ne mama. An da dambe bane, a ke ŋa ɲaana jahannaba i manke, ke ga ɲaana arjanna i manke. Dambe nta sere kisi. Be su na duro xoti jukku ke mpaba. Mbay ke ɲa kon. A ga ga manni soninkaxu ke be kante kempe de. Daru soninko nda timmandi ti jukku ɲi. Jukku ke garanta ɲaana an dinka. An ke nari Bakari Jambo an ga tandi mutu an dilli. Mpa Bakari xorondi moxo be an tatu. Ayi. Wala hibe ga bono maxa. Xorna sippa sima ɲa joppa sasa. Génération nun na rege ma. Mais o ku dinkanu ku be ga do me len ka ho bure ɲam punga ho sire. Kembire o ga munda na construire. An na ku be ŋu. An ga ra ku be ŋara ga da États-Unis tamme wutu, sippa sima ɲa nda bara xa. An ga na sigindi ti xubun ka bane, an ga na sippa sima, an ga na États-Unis tamme ra xa ne. Xoron daga sippa sima curondi, ken ni kanga. Be su ni renmen jukkundi holo. Nda konti adamaren taxandinten na naxato. Bane yogo ano ken ni Allah xanne. Ken ta kinni sere su. An xaran moxon dara na haramay. Xo bati umpa ino lenki soronga. Allah sunnan to kono ti xaran moxo. I ga Allah fariya lan to kono ti xaran moxo. Bo ke da an da Allah taxe ɲa kina an xaran moxo. An da an xaran moxo su Allah ɲiɲa. Xabila an xalle ŋa no. Sere me duru an taxe ŋa no, ken ta kinni sere de. An koren xalle ŋa no. O ga ma ku bogu me di su, o nda hari kahe o sankini, o na me torono. Ken ni wajibin ka kono. Xorna duro xoto me jukkunu koy. Kati ga na ɲa bida ŋa ma kiɲin ke, ken ni Allah haqqe ɲa, hora go yogo an. Ganni i da ŋa na gaca. Ma kalle ŋa lampalle da njonco intan toxo ko. Mais lenki alimaminun do degumun do sere xoro senton kullu. An ga na taxu dena mbucin na an kisimare, an ga taxu na halle na sapota amuku. Awantu bakadi na ɲa xa ma gaca. Parce que lenki dunane hanke ɲa ga kone ta wada. Nge ga na munda na hibe kandan ce te réseaux sociaux ke a kamma ɲimme ga ma mugu so an lemme na kiɲanda. Mais nge ntar no kompeli na hore maxance. Na ndinga ke nda hari ndina ga ma baga. Soninka xulli ŋa ɲani de, mais jukkunu ɲa haxa do bonondi. Donc. Igo igo ɲo kara, pour na digamen taxa, modi igo ɲa. Debe be i ga tini tanŋu. A ga na bagi kanda, dangini Quran misidu hille. Hakkota. A ga na bagi kake de, an dari misiri bane, a dangini an dari bane. Ho ga Qura ke haranga nta sallini, haranga yan kana nan daga yala, an ga yagunu. Nan ta langa Qura ŋa, nan danga ŋa, nan daga salli miside, nan le, nan toxo. Hara, an ga yagunu nan ta, wa tunu tamma sal. Lenki modi nun di kitabu ŋa wuru gene do batte. Nge da ŋari yogo taga ŋa, kange ŋa na ti Allah ti jene yan paramuntene, nan pegene, a digame ke sabatinte, mais an ɲa jukku mani. Pourquoi i ga ni kawana ke ŋa, an bange tanŋo da garno ɲi ɲangure sere ma ŋari Allah kute golla. An ga na Allah doro, Allah nan doro. An ga na giyallo Allah ita, wa giyallo na ŋari soro ŋa na bana. Wala gorna duro goto jukkunu quoi. Merci. Merci. De goni ga ibe konanda modi go. Gorna duro goto jukkunu. Na ha kore, kore, kore ɲana jukku. Aya na dinan timmandini. Wallahi. Jukku ɲana dinan timmandini, a na damben timmandini. Muhammadu da be su iriti jukku. Wallahi. A ga na dambe bana a sare na soro ɲaɲi Makka. A ma ɲi, a ma ɲi dangini Abu Jali, parce que Abu Jali ya ɲa siganke ŋa kani. An kasai. Mais a da hiriti jukku. Sere be ga na n piriti jukku ŋa, a ra ga ti kitte, n ke da ŋa na kayi na n jukku ɲa xencene, a ga liŋa n da n jammu na ɲa, an diga n bure ga wulle n jammu ŋa ko, an na liŋe n ke da. Xa an jammu ŋa na i siri ŋa Xuresi, jukku ga nta, ya jonta ko. Xorna duro xoto ke ɲa, o maxa dambe ke bana hutu de. Ate. Soninkara lenki robinet, robinet nga debe su de a yige. O ga da robinet ke sillo debe su de da sampa, debu yogonu simma, debu yogonu kare da. An ke n kisima ɲa, o nda kine a na xali a no, o aju ŋa na kiɲe ko be nta sikka. O nda kine an ke ŋa ŋa yigana, a kine an kisima do sagra, o na gorindi na ŋa. Ti bara an kisima ɲa marna, an ke na mar. Et pourquoi faire? Pourquoi Nabilla Ibrahima haba ga ɲi kafiri ŋa, ay me ga ɲa silame? E manna ga mi haba batu. An paba batu a ga tonŋundi, a ga garandi. Duntenpo na kinni jukku ɲa. An maxa duntenpo kini dambe de. Duntenpo, xorna duro xoto, o na kini jukku ɲa. I kun ga kinni kota be, i da kini ti jukku ɲa. Jukku ŋa na yeleme, o na kini moxo ɲeleme. O ga ma kini moxo ɲeleme, a ɲaana balaw de. Balaw xore be go kapundo, o ke sinun taxe ŋa.